Við erum að herma eftir 12.00. Negro húsið Labba. Skil ekki. Helgi Snær. Já. Hvað er kennið talað? 21-02-96-32-89. Ok. Labba inn á klúbbinn, hvað uppi, ég með stóran hana. Ég kem með físur, kem með kool-aid, kem með bananana. Ég fer frá húsinu og alla leið á Edinborg. Ég fer í krílið, aftur húsið og svo niður á torg. Kvöldið verður legendary því ég með solid plan. Ég sit og chilla upp á vistinni með Mr. Dan. Rúndinu með Helga með bús í hanska hólfinu. Djammið ekki byrja fyrr en hrafngjall á gólfinu. Þú og ég. Skref fyrir skref er dansin aukast og stjórna þér eins og Voodoo-brúðu. Svo djúpur bassa þú les beint neyr á Arakúfu. Kvöldið verður legendary því ég með solid plan. Ég sit og chilla upp á vistinni með garagar. 21. önnur, 3. 4. 5. 7. sæla. Og mikið bacon, fucking laukur er með verkið þar að æla. Swag. Staðið ég heim, drengur. Klukkan 11 en getur ekki staðið lengur. Bak og tussur, tussur og bak negli inn á bað. Fæ mér násmanna styrk í vinstri nös og skúla mennski þriðjusnös. Ég legend. Ég motherfucker. Ég finn nakin að skokka, löðrandi kyn þokka. Ég sorry. Ég í framboði, færum þetta á næsta þref. Gerðu kemur gömstu. Hvað gerðist í gær? Ég vildi bara fá að vera með þér. Núna ertu ekki hér. The end.